Iten nga kakabsat ken gagayem. May samanan kung daway nga repasyon tayo iti leksyon tayo iti eskwela sa Batina. Ket sabay ka dita, daytoy nga may kanaman nga leksyon tayo. Ket masursurutan nyo latta kakabsat iti panagad-adal tayo, numan pay, awan pay iti pagleksyonan nyo iten nga kakabsat. Nalabit into no Webes Pastornel, magaganda ito iti development no kini Pastornel no iti progreso no may paima kada kayo kapsat iti pagleksyonan. Ket kablawan da kayo iti naimbag nga aldawyo, kada kayo nga agbibuya iti Facebook, kada iti pagtangan nyo, adda kada iti iglesia, adda iti balasyo nga tao, ore man no sa dino tayo nyo ay da nagabsat, kablawan da kayo iti naimbag nga aldawyo. Kastamit, agyaman tayo iti gundaway, nga kadwa tayo man ni Pastornel, naimbag nga aldaw mo. Ket iti panagadal tayo iti leksyon na iti nagabsat. Mananam tayo kadi iti samit na daytoy, ken kastamot iti sustansya, iti na espirituan nga banag tapno mataraonan tayo, ket bumilig iti pamati tayo. Pastornel.
Naimbag nga agsapa iti Sabado yu amin gagayam ken kakabsat. Idi rabii naglepas iti may kadua nga paset kakabsat iti online evangelism tayo. Ket naudi kakabsat nga topic idi rabii ket into no madamdama kalpasan daytoy nga panakaripaso kakabsat iti leksyon ited ni Pastor Marvin kakabsat daytoy maudi nga tupiko tayo kakabsat may panggap iti sanctuary. Isu nga amin kakabsat nga gagayem tayo nga nagbuybuya iti uneg iti maysa nga lawas ni Apo Dios sa kabsat iti makiadda kada kayo ken agraman meten kada kayo kakabsat nga membro ti iglesia bendisyon na tatay na Apo Dios iti inadal tayo iti naglabas nga lawas ken kastamanen iti panangadal tayo iti leksyon tayo itata nga agsapa Pastor. Iti Paulo na ti adalen tayo, ket apay akasapulan ti panangipataros. Apay takasapulan tayo ay nakabsat nga ipataros, wenno ilawlawag, iti nasantuan na kasurapan. Ken anya dagiti alikamon na kam iti kasta may palawag tayo nga nasayaat iti Biblia. Ket sagbay tayo ngagtuloy, idawon kayo man iti nakabsat nga magipagkararag kayo kada kami. Nayat nga Diyos sa mami anay langitan. Agyaman kami iti panangidalan mo. Agyaman kami tadadag iti sasaom nga iso mangibagnos kada kami. Ket kabayatan iti panagadal mi iti leksyon. Kiddawon mi man iti panangidalan iti Espiritu Santo. Alang nga kada kami no digiti tunggal maysa nga nayat nga agadal kadag iti sasaom. Agyaman kami Apo iti panangdagag mo iti kararag mi itinagan ni Pamang Jesus. Amen. Apay takasapulan nga ipataros tayo kabsat ti kasuratan. Anya nga gapo, kaya na niya iti rason kakabsat. Yung sagbay tayo nga warwaran da kita nga saludsod, kita ante man pa iti paset, may yulo iti da ito nga lawas. Pastor, basa man ijay Hebreo 11:6. Anya iti kunana, iti jay. Kada kayo ay iti nakabsat, makipagluat kayo iti Biblia, no? Ganyan iti Biblia yung no ti cellphone nyo kabsat, aramatin nyo. Okay. Tapno matarusan tayo kakabsat iti adal tayo itata nga lawas. Ukrada nyo dagiti Biblia ito'y Hebreo Kapitulo 11 versikulo 6 kastoy iti bagbagana. Ngem no awan ti pamati saan ang mabalin nga ayaywen tamasapol ati umadani iti Dios patyen na kumang nga adda ket gungunaan na dagiti mangsapol ken kuana. Dati Pastor iti paset abayulo tayo tatta nga lawas. No kinantay kakabsat da di teksto ko na no awan iti pamati hindi mapasamak haan nga balin nga ay aywan isuna. Ti Indosan na di Ilocano ko aywan. Ngayon di English ko na without faith it is impossible to please. Nga haan nga mapadayawan ni Apo Jesus ay tinangabsat. Isang kada tayo agadadal iti nasantuan na kasuratan, into no umay tayo, iti agadal iti sasaw na po Diyos, kitaan tayo ay tinangabsat. Iti panagadal na daytoy, kalyen tayo, iti ibagbaga iti teksto. Iti panangkali tayo, iti ibagbaga kakabsat iti teksto, dito'y tayo nga makita, iti nalawag, apanang palawag tayo, ken baybayan tayo kakabsat nga daytoy teksto ket ilawlawag na iti bukod na nga bagi. Tanukit kitaan tayo kakabsat dagiti sasaw iti nasantuan nga kasuratan. Dagitoy ket natay nga pagsasaon. Numan pay natay nga pagsasaon daytoy iti nakabsat iti kaimbangan na dayta iggam tayo iti sibibiyag nga sao nga iso iti sao ni Apo Dios ay iti nakabsat. So nga kitaan tayo man, umuna nga kitaan tayo kasano tayo nga ilawlawag kakabsat iti interpretation. Anya ti kaya nga sawan. Dito'y umiso nga panangipataros iti nasantuan na kasuratan. Dito man iti kunana ti Nehemias 1:2 ken 8 ay iti nakabsat. Okay, kastoy kakabsat iti mabasa dito Biblia tapno ti kasta ket malawlawagan tayo iti pudno nga panakaitaros na kakabsat daytoy adal tayo. Versikulo 1, 2, ken 8. Ket amin at tao, nag-urnong da akas maymay sa tao ijay nalawa adiso, ngadda idi iti sango ti ruwangan ti danom.
ket nagsauda ken Esdras nga eskriba tapno yegna ti libro ti linteg ni Moises nga imbilin ni Jehova iti Israel. Ket ni Esdras apadi inyeg na ti linteg iti sango ti gimong dagiti lalaki man ken babae agpapadada ken amin an nakabalin a dumngeg a makaawat iti umuna nga aldaw iti may kapito nga bulan. Verse 8. Ket binasa da iti libro iti linteg ti Dios a silalawag ket inted dati kababagas na kas naawatan dati panagbasa. So kas ano ko Pastor Tata nga may lawlawag iti panakaitaros na dahito at adalan tayo akas nabasa iti Nehemias Kapitulo 8. No kitan tayo iti nakabsat iti Kapitulo 8, dahito ket revival ijay ruangan ti danong. Mananay, nga English ket Watergate. Ket tatanay iti nakabsat, anya iti nangted kadakwada iti panaka biag ken panagungar iti pamati da. Babaen iti saone Apo Jesus inwarda iti linteg. Binasa da, inlawlawag da, nawatan da. Kita nyo ay talagabsat, nang nangunan na di versikulo 8. Binasa da, inlawlawag da, nawatan da. No kita tayo ay talagabsat, no niya ti kay papanan iti interpretation. We know iti technical term to sarenda ijay theology at hermeneutics, Pastor. Tingnan sa mga hermeneutics, right interpretation. Hermeneo, kung na kumakabsat, no di Grego kat hermeneo, the art and skill of certain carefully translating, interpreting text. So, kita nyo ay talaga sa dahito ikad na disenyo, tabliti kasta, mailawlawag tayo nga nasayahat, itinasantuan ang kasuratan. No dahito, Pastor, kasaman lang dahito ikad rangtay ko ma. Iladawan tayo kakabsat, iti may isang rangtay. Hangki din, no rangtay, at dajay pagrugyan nga sarkam di rangtay, at damo dajay pagpatinggana. Alaan ti man dito ay nakabsat nga ladawan. Tabliti kasta, malawlawagan tayo, ken maawatan tayo, iti bagbaga tinasantuan na kasuratan. Alaan tayo girangtay nga model, wenno pangiladawan tayo kakabsat. Dahil rangtay, magrugi ka, kasmalan, dahito iti pungto na, paglipasan na. Kano kitante ka ito nakabsat, datayo nga kas manursuro ti Biblia, da kayo nga absat nga adal iti Biblia, da tayo nga estudyante iti Biblia, kasamalaan tayo jay. Itararamidan tayo nga absat, adalin tayo no anya iti kay papanan na idi. Idi ko nakabsat, idi panawan iti Bible writers. Ken itatan, na dati tayo itatan nga mangilawlawag da ito, anya ti kasasaad da idi. So kung taramidan tayo, iti nakabsat, irangtay tayo. Irangtay tayo da jay. Ta itiga po na adda kakabsat iti gap of time. Kanya tiluwano na ti gap of time, Pastor. Adda dayjay nagbautan nga panawon. Manipod iti Bible writer kan iti panawon tayo. Tatan anya taramidan tayo. Irangtay tayo. Daytoy ay nakabsat iti trabaho iti panangilawlawag iti Biblia. Wenno hermeneutics kakabsat. Daytoy iso iti panangusar tayo panangusar, nagijay tatusar tatatan ket translationan. Ngam iti nakabsat panangusar idi nagijay umuna nga sarasarita iti nasantuan a kasuratan. Hala nga dayjay kabsat panangkita no nya pangistoryaan iti maysa nga lugar. Ken kastamot kitaan tayo ikumpara tayo manipod kadagiti teksto ken iti sabali nga teksto tapno iti kasta rumwar dayjay nalawag apan nakaawat tayo iti kinapudno, Pastor. So, ito'y Pastor karon nalawag. Kahit kuman nga ulitin, Pastor, diay, ibagbagam tatay iti 8. Ibagbagan na nga, kat binasa da iti libro iti linteg, ti Dios as ilalawag, kat inted da ti kababagas na, kas naawatan da iti panagbasa. So nga, ito'y gagayam kan kakabsat, di inlawlawag tatay ni Pastor, nga no kitain tayo, nga da ito'y panagbasa kakabsat, into no makalyen tayo da ito'y sasaw niya po Diyos, ket inton umiso ti panakaipataros na Pastor, baban iti panagdengdengeg tayo, kadag ito'y kakabsat nga pagsasao panang ti Bible study, ito'y garo Pastor nalawag nga maawatan tayo nto. So nga ito'y kakabsat sumaruno, napintas na kabsat into no da kayo tagamyo daytoy kakabsat outline suruton nyo tapno ti kasta ket maawatan tayo nga nalaeng daytoy
ibagbaga kabsat ni pastor ta makita iti purnos na kabsat daytoy outline. So nga itata kabsat ito'y Lucas chapter 24 verse 27 at dato'y kakabsat daytay maawagan nga relevancy of right interpretation. Iti ibagbaga na kabsat ito'y kitaan nyo. Ukradan nyo kabsat dagiti Bibliayo iti Lucas 24 versikulo 27. Ket kasnuman kakabsat iti kunana. Ket idinto arinugyan na manipod ken Moises ken dagiti suamin a mammadto impalawag na kadakwada dagiti amin a sursurat amang sarita iti mayupan ken kuana. So nga ito'y kakabsat nga adal adda iti talo nga adalen tayo. Umuna kakabsat iso daytoy makunkuna nga ti original a pagsasao no the original language. Anya kadi kakabsat iti umuna nga nausar kakabsat nga lingwahe iti panakaisurat iti Biblia kakabsat tapno ti kasta ket maawatan tayo nga nalaeng no anya iti bagbagan na daytoy Biblia pastor. No kitanta di jay na nakabsat, dayjay binasa tayo ni pastor ko na inpalawag na kadakwada nga nasayat. Sino yung nagpalawag pastor? Napa Isos. Pinatanay na nakabsat, no kikitaan tayo, kada ito'y no anya ti kinapatag dayjay panangipataros tayo. Iti Biblia kabsat ket na isurat ti talo nga lingwahe pastor. Iti daan nga tulag na isurat iti Hebreo ken Aramaic. Dito ti panakaisuran na kabsat. Iti baro nga tulag na isurat mo iti Koine Greek. Kadagito ito nga panahon hanggang masusar ito yan na iti nakabsat. So kadagito dead language kabsat ngem mangtedda iti biag iti nasantuan na kasuratan. So kadagiti scholar kanagad-adal iti Biblia iti nakabsat kalyenda daytoy. Sursuruan da dagiti original nga lingwahe tapno iti kasta nalakada nga ipayawat so agyaman tayo kabsat dagiti trabaho dagiti scholar. Ta hantay nga mapanen nga agadal iti Hebrew, Greek, wenno Aramaic in-translate dan dayto agpay kada tayo pastor. Ya iso agyaman tayo. Ket kaputen translate da dayto kada tayo kasapulan nga ilawlawag tayo nga nasayat han nga natiritir di kinapudno pastor. Okay. So nga no kita nyo kabsat nalawag unay nga dagor kabsat italo nga nya original nga lingwahe kakabsat iti Biblia. So nga iti may kadwa kabsat itadadalan tayo iti the consistency of interpretation daytay ti saan mabalbaliwan kakabsat iti panakaipataros na kas ano kakabsat daytoy Biblia nga may bagbaga nga daytoy sursurat kakabsat ket saan to pulos nga mabalbaliwan. Ito leksyon tayo kakabsat ibagbaga na iti babaen iti panakaawat iti panakaisalakan. Now kas ano tayo kakabsat nga maawatan iti Biblia iti ibagbaga na may panggap iti panakaisalakan pastor. Iso daytoy ibagbaga na kabsat iti leksyon tayo nga daytoy ket agdepende ka kabsat iti umiso nga panakailawlawag na panuno panakaipataros na. Gamin kas pangarigan itatta adda kabsat dagiti mangyad adal iti Biblia nga ti panakaisalakan ket simple lang di kadi pastor adda dagiti kunada nga saan da nga mapan iti langit agyanda lang iti daga ti maisalakan ket digitoy laeng. Gagayam kang kakabsat, dahil iti Biblia nga ibagbaga tayo dati adalan tayo tata, maawatan tayo kakabsat, iti panakaisalakan, nga masarakan iti Biblia, no iti panakaipataros na kakabsat ket umiso. Dahil iti kakabsat, iti ibagbaga na, iti may isang leksyon tayo. Anya pa'y kadi pastor, iti ibagbaga na, iti lesson tayo. May sapay ito nakabsat, iti nasantuan na kasaratan, adda iti panagtimpuyog na agmaymaysa iti doktrina ken iti susuro. Babaen daytoy iti nakabsat numawatan daytoy nga panagtimpuyog ti doktrina ken susuro addamet nga rod iti panagtimpuyog nga panagkaykaysa iti iglesia ken iti panangaramid na iti trabaho na. So no makita tayo iti nakabsat napateg daytoy. Kakaskuda tayo ni Pastor Nel numawatan tayo nga nasa iti panakaisalakan na iti nakabsat maawatan tayo mo iti umiso nga panakailawlawag iti kinapudno. So dayti mo tayo nakabsat, gaputa nawatan tayo iti panakaisalakan, gaputi umiso nga panakailawlawag na kasapulan mo iti panagkaykaysa iti doktrina ken panursuro tapno iti iglesia
maramid namot iti panagtitimpuyog a panagsaksi, Pastor. Okay, no kita nyo kabsat, talo na ito, the original language, may kadwa, the consistency of interpretation, kati may katlo kabsat, the kind of Bible translations. Hindi kita agduduma kabsat nga klase iti translation iti Biblia. Nga ito'y kakabsat, babayin na dito'y, adda iti talo, dito makunkuna kabsat nga formal translation, nga dito formal translation, gagayam kin kakabsat, dito katratwen na, iti word for word kakabsat, pan naka-interpret na, no, pan naka-pataros na. So ngayon ito, agbasa tayo kakabsat, iti Biblia, dito katratwen na kakabsat, dito formal translation, word for word. No, anya kakabsat, iti kayat na nga sa awan dito, anya iti kayat na nga sa awan dito, dito kakabsat kat ilawlawag met lang iti Biblia, ito miso nga pan naka-taros na, Pastor. May kadwa di jay na kabsat, na di dynamic. Na di dynamic ang wala na kabsat, dahil iti ipataros daw, ini-translate da, no anya iti kay papanan na. Hindi ba tayo ni Pastor Relay na kabsat, dahil word for word translation. Dahil mat may kadwa, di dynamic ay na kabsat, kat dahil kapanunutan iti i-translate na, dahil kay papanan na. Kaya iti may katlong kabsat, dahil paraphrase translation na kunada. May bagatay kabsat nga paraphrase, iti kita na dito, hanan nga translate, interpret nan, dayjay translation. No, sa pangirigan ko nung kita ang kabsat, magtutay ti ladawan, dayjay formal translation. Ang tinag ito'y dayjay King James Version, New King James Version. They deal with the word for word translation. Ayan iti original ayat na kabsat. Nung kita tayo mo dayjay dynamic, mapanito dayjay NIV, RSB, then NASB, dagi-dagi dyan na nakapsat iti dynamic translation. Apay, ijay damot kakapsat ang kitaan nga noan niya dahil kay papanan na pastor, ijay damot nga itan translate. Kun iti paraphrase ay nakapsat dahil Good News Bible. Dahil Good News Bible ay nakapsat, haanan nga nung translate, haanan nga dyan ti original. No dikit di, ibasarda, kadayjayan ayan iti na-translate. Iso nga, itirawidan na dyan na nakapsat, ipalpalawagdan, dayjay ilinaon ti Biblia, saanan nga itan-translate da, manipod kadayjay original nga lingwahe, Pastor. So, dati nagdamag na minsan kanya, Pastor. So, anya ko digiti pagbasaran tayo nga Biblia, no dahito ikat umisumit la uno saan. Dito sa lunsod dahito, Pastor, nga as mangarigan adda gamin di kita relihiyon ni tatang in-translate da iti bukod da iti Biblia digitoy kadiket umiso kadi nga pagbasaran tayo itataw no saan. Jamin Pastor iti translation ay dala kabsat adda iti translation committee da dayta. Kada iti translation committee agala da dagiti representative ti naduma-duma nga religious organization. Tapno awan iti bias dagi sao nga bias. Awan iti bias na kabsat ay translation. Iso nga, safe ko na tayo, safe no magna iti kasjay nga proseso. No adda iti Committee of Translators. Tadi jay iti nakabsat, awan iti bias iti doktrina. Dahil ngam iti pariko ditoy, no one translator. Ano one translator, nga bias iti ayan iti doktrina na. Dahil iti parikot ay ito ng absat. No, dahil iti doktrina na na han nga maikat nga dagos iti kapanuto ti tao nga dahil ito ikit panigan na wenno agside iti ayan iti doktrina na ay ito ng absat. Dahil iti parikot iti jay. Iso nga, numagna iti committee translators safe dahil yung absat. The King James, New King James Version, King James, NIV, the dynamic, magmagladay ito nakapsat na ito. Ti translators ta kitain da, noan niya nga talaga yung original. Iso nga, numan pa dito yan, ayan iti dynamic translation, original dito ay ito nakapsat, ngam, jay meaning lang ti kitaan dan. Di thought na ito, iso i-translate na, Pastor. Okay, thank you, Pastor. Kita nyo kapsat number 1, defining interpretation. May kadwa, relevancy of right interpretation. Kati may katlo kapsat, the relevancy of interpretation. Dito saan ka kapsat nga
umanatop nga pannakai pataros na. So adda kabsat iti duwa ito'y nga adalan tayo, umuna kabsat datay makunkunang affecting the interpretation, datay kahit nangasawen, datay tratwen na kabsat, anang nangruna iti pannakai pataros siya. So kita nyo, adda kabsat iti duwa, datay proposition ken cultural background. Anya kabsat datay makunkuna nga affecting the interpretation. Muna da presumption, anya ti bagbagana kapsad daytoy adal tayo nga kayat nangasawan preposition daytoy assumption wenno palagay iti Tagalog kakabsat nga yasidig na kakabsat iti Biblia daytoy makunkuna nga preconceived notion daytoy agduadwa wenno haka-haka nga pamati. So nga no kitaan tayo kapsat daytoy adalan tayo ket mabasa tayo nga nalaing, mamuan tayo kakabsat iti Biblia, iti pudno uno saan, do dahito nga talaga kat naunag iti panangadal tayo ken kuan na pastor, di ka de? So nga, napatag unay kakabsat iti panangadal dahito, itapno ti kasta kat saan tayo nga mayaw awan, iti pudno nga panakaitaros iti Biblia. O may sa tayo iti nakabsat, no, i-approach tayo ti Biblia pastor, nga addan iti kapanunutan tayo nga dati. Nga dahito adda ti bias nga panunutan, so ito no, umayag kat basag di Biblia, no nya di pan panunutig, iso ti ikargak di jay. Dahil ti ICGCs, dahil ti kamali kabsat nga panangilawlawag. No di di itaramidin tayo, babaan tayo nga dahil jay Biblia, iso ti agsaw. Iso nga kalyen tayo. So nga hangos to dahil sika ti mang suro, sika iti mangkilo dahil bagbaga ti Biblia pastor. Right. No dahil kapanunutam kat kamali, kasapulan nga sumurot kay dyan ti bagbagay ti Biblia. Kasapulan nga isukog na dyan iti bagbagay ti Biblia. Tano dumagamin kakabsat, no anya di pampanunutan tayo, iso ti ikargam. Dahil kat putting your idea into the text. Kamali adya iti lang kakabsat, no di let the text explain himself. Let the text explain itself. Babaan na ito lang kakabsat. Tapay, kaliyan tayo dahil kargana so nga digging the scripture sa ito na kapsat. Dahil iti umiso nga panangi lawlawag. Ken no duma umay kakapsat iti mga pektar iti panangi lawlawag iti Biblia, no anya di naggapuan tayo. No anya da di background tayo wa iti nakapsat. Tapay, no anya di background mo, kayat mo nga isilpo idiyan iti nasantuan na kasuratan. Hanggang mabilin dahil iti nakapsat. Kano kas pangarigan ko ma, no adalan tayo iti Biblia, o ni Timotyo ko na mabalin mo nga usarin iti basing arak, o di mabalin nga usarin iti basing arak, no kasi iti bagata, di sa lutsud na dyan, anya nga klase nga arak. Gawin itatan no bagata nga arak, hinibar San Miguel, anya pa, beer, dahil arak ti tata, ngayon ti sa lutsud, dahil ka di arak nga dati panunot ta itata, iso ti arak da idi. Yan, ganda nyo kapsat. So, kasapulan, nga ilawlawag tayo daytoy. Ken, no, kitantay pa, pastor, no, kasano nga, matiritir iti panangilawlawag na, umuna, apay ta matiritir da, di kinapudno, umuno na iti nakapsat, gapo iti naulpit kinapalangguan. Apay ta naulpit kinapalangguan. Gamin natin nakapsat, itinangnangro nito, di rason. Di rason kakapsat, ket iso iti final arbiter. No, daytoy ket haan nga mapanagnakan ti rason, hanga kasapulan nga patyan. Ganyan iti nakapsat. Dayjay iti nadakas nga ito iti kinapalangguan. Daytoy nasanto na kasuratan. Daytoy nasanto na kasuratan, ket diyak mapanagnakan iti rason, anya nga serbi nga patyan. Dayjay pastor iti pasama na dayjay. At dapat iti sumarunod ti pastor, datay bakun ko na nga peggad iti no kumadinor ti panagswitik iti bukod nga bagay. Nga kasano kapsat datoy, iso daytay inawat na kapsat iti kinapudno nga daytoy ket na-attract laeng. Kaya nangasawen, no kasday kakabsat iti mapasamak iti panakakonvertir tayo, ket saan kakabsat nga napintas nga panakakonvertir iti kinapudno kakabsat iti Biblia tapay switiken tayo lang kakabsat iti bukod tayo metlang nga bagay kang runaan na iti sasaw ni Apo Dios. Kasuman lang pastor iti mabalin ko lang nga patyen di jay,
Layo man natop lang kanyang. Ngum na may kontra kanya. Badimon. Diya kaya tayo. Kaya kita nyo ay tinagabsat. Dahil iti may isang apigad na. Kaya iti may katlo ay tinagabsat. Dahil pa nagdwa-dwa. No, mapana agbasa ti Biblia, iti panunot ko, at dahil iti pa nagdwa-dwa. Han nga nasaya, dahil kakabsat. So nga, dahito'y no apay nga apiktaran na kabsat, nga matiritir, iti kinapudno. So nga, ay tinagabsat, iti panangilawlawag iti Biblia, agsubli tayo, no anya ti ibagbagada iti, irangtay tayo, di kinapudno tata. Tapno maala tayo, dahil kinalawag na, no anya ti ibagbagada iti ay ito yung kakabsat. At apay, Pastor, iti may na yung mga kapanunutan. Dito adal tayo kabsat nga napauluan ti apay kasapulan ti panangi pataros. Kasapulan kakabsat, like for example, dito yung naadal tayo, kat addadag iti naawatan tayo nga banbanag, agpaay iti nasantuan nga kasuratan. Kat numan kakabsat, pangarigan, dagiti nagdengdengeg nga gagayem iti rinabi kakabsat, iti naglabas nga lawas, no addadag iti saan nyo nga maawatan kakabsat, nga sasao ni Apo Dios, agsaludsod kay laeng ijay, pastor tayo ta, dagiti kakabsat tayo, tapno may pataros na kakabsat, iti umiso, nga sasao ni Apo Dios, tapno ti kastagat maawatan tayo. So nga apay nga kasapulan ti panang ipataros, tapno maawatan tayo kakabsat, dagiti sasao ni Apo Dios, tapno agturong da ito'y, uno iturong da tayo, iti panakaisalakan. Pastor. Buwan na ito nakabsat. Ilukat tayo iti ruangan, iti panagkali tayo, anon unag iti sasaw na pa isos. Iti kaimbaga na dayta, tumugaw tayo di sa kaanan na. Agadal tayo ay ito nakabsat. Maddante ka di iti silulukat nga puso, napakumbaba, ngarik na, ken silulukat amata, nga mangsapol kadagiti, gamang a kinapudno, nga day tinasantuan, ang kasuratan. Sirante dito ay tinakabsat, nga panagadal, babayan kabsat iti panagkararag ni Pastor Net. Kararag tayo. Madaydayaw nga Dios sa mami nga daka apo sa dilangit. Agyaman kami apo iti nabagas nga adal nga iso apo nga inted mo kada kami tatangal daw mo nga nasantuan. Dila mabalin o Dios nga iti panang lukat mi o Dios kadagiti matami. Iti panang sapol mi apo iti kinapudno. Dila mabalin nga daka apo nga mangtarabay kada kami. Kat sika apo tagbalin nga sarming mi, kat makita mi apo dagiti kinapudno, nga isu apo nga may patpataros iti tunggal maysa kada kami, inton agdengeg ken agadal kami apo kadagiti nga sasao. Dagiti kakabsat mi apo, dagiti gagayem mi nga da apo kadagiti pagtaengan daytadda. Pangasim man amami nga dakat sa dilangit, nga inton adalan da apo iti saom, ket maawatan da apo daytoy taadda iti Espiritu Santo nga isu apo nga mangipakaawat kadakwada, mangipataros apo kadakwada iti kinapudno, tapno makita da apo iti dalan iti panakaisalakan. Amami nga dakat sa dilangit, dawdawat mi met apo nga itagtultuloy nga panangagas mo iti daytoy apo nga lubong nga pagigyanan mi, ket aramidem apo tapno ti kasta, ket siwaya-waya kami wenno addaan kami apo iti siwaya-waya nga may bagami apo may pataros mi dagiti sasaom kadagiti daddu mapay apo nga tattao nga agsapol apo iti panakaisalakan. Bendisyon am apo daytoy nga programa nga raramidan apo iti Northern Luzon Mission tapno adupay apo dagiti tattao nga makaawat kadagiti sasaom. Daytoy apo ti dawat may tinapataganagan na po mga sos. Amen. Ito na kabsat. Agyaman kami iti kaddayo, ket sapay kadita di pamindisyon ni Apo Isus iso iti sagra po niya. Pastor, thank you very much. So marunong kakabsat iti divine hour, ket dila mabalin nga iurayo tapno ti kasta ket mabuya tayo iti maudi kakabsat nga series iti sanctuary nga iso nga adal tayo kakabsat ti naglabas nga lawas.